Yo, we NDC duku. Me patro mu NDC for mu kai say Rollins say the founder of the party, Fly Lieutenant Jerry John Rollins, say mu ya greedy bastards and ukre ye to abama mu NDC for enemu ba no mu ne busu ya for and ADD and amaja ya full soldiers party supporters all ground 2028 mu gofa mu yire mu mame ne mu papa Abuzavo Mamunyana Makwa by the Magan and Sam TV so. But one more like video, subscribe to the channel, no attend notification about next time. Videos of this nature about some Sabit Maccabi, now watch our comment section. So the Munyana me from Mr. President. Madaroma, if by chance it may when you feel impressed with our works. Now person boy may sit here with studio and any idea. But your number and that's with my reach out to you. In some kind of episode maybe any Japan and better was so because this is the most active pro-NPP platform on social media. And the BR said the end mom on back to back, sir. Tim will be a part of this family, support us, and we'll be so much grateful. Now, Busunya baby will be a home video and watch out to say Addo Dee Nyame is working. Addo Dee Nyame is working. Now, Zongo boys be ne some other guys be a 2024 omuyi omoyem tu omonsiwo etwa yewura na Addo dan ko fa do fenene a friend din akese a friend din ya a shene ne ya wo social media and the confusion si omontemo confusion chenche pa si omontem ebi mpomo yon kokora ni mahwem na yi na confusion si omontem nyana na say enne ya yewura na Addo dan ko fa do enia ban mo akotena fi diwa na Addo na ko fa ni Dr. Laj Mahmoud Baumia enia ban mo makotena fi jo ma home no afi no yi wo mu yewura John Domani ma mo hu se o ma ton mo color TV akoto black and white am say o ma ton mo kenti papi akoto broni wo atade na on se emre wo yi ninka so ana se mere twem ho ntimi ndane sam ko achi see, I'm not no blame games. We blame we, ne we blame we, no blame we. Addo Dee Nyankopon pe ne bit my side we, nipa bi antimi ye bon hu de ro Ghana for se Ghana for. Yero John Dramani Mahama mu hu ne Sunday book at Niza mamu enyenyenyenyenye fare mamu enyenyenyenye mo antie yen. E ne confusion si omontem. Ebuso se meka se yawa. Mo me enko he video ne mra. Enko ba bia o, ye wie ba me sa be kire madwo ha. Enko mra. Wosa akwa ya uti se abesu domoyi wusu konoma we ya beto aba na wafa Akufo Addo ahye obotom se o classmate enam esopa MPP government because of mo personal interest NDC baaye ne ye wo pe na ban mu unyanyan ohun ade ba ko ya edisivu ye maame no abatan ni o uhunu se obisi wo ye adwuma ama NDC government enye sanitary mu pone se aban ne meye policies na wo hia ni a sabi uti nwuram nyaso mfaso dabi eyo no personal interest because onim se aban ne ya aban a oba si ya policies amana benefit o man no dabi kasama aban no na ye adwumaden ma aban ne ba ufie o cars na won saka enunti na ubehunu obi mi wo MPP majai me ko NDC dabi enye ni tirimupo anana ni suade hunu ode ba MPP party ni mu se ne kon do sa abanyan hyehyeye na babunu enya so mfaso dabi ono ne botaye ode ba yesenka aban na oba na ono nko as a individual no wa yeye setam ena amem timajai me ko NDC yankase MPP 100% best ya maame no mabatan but ye to abase aban bi beba na obeye nhyehyeye pa na wo sabi utinkurase kura kase mu kronkuma mu ukoma hawo adian na ekoso under this government ya John Dramani Mahama na muhunu sabofo no onyawe and ya soro interior minister radio station so SYTV ese
mutaka nkoa na mahama ama na appointment e okrom ha eye ni bere ne wotan bibia ni ho a ekoso e wo this government ya John Mahama na muhu ni sebofo no onya we ena adwuma papa ne pese wo ye ena nkrofo pese gune Mahama baaye wo de balo efele ya kwan hwi balo na Mahama wo de efele ya kwan na wo ye de 1.5 year enkwada anasefo ne teacherfo akoye adwuma oso wontua omoka ya papa no makuafo oka se obetuo mu kokoo mu wate so kokoo no wate so a omusika bepem ne yentua wen ni adwuma adwama ha ma ye ho Ghana fo asabi ye mufa kase si yensua nyansa adwuma nie mete santasi apre bebu adumasa mefaka previous government na ye 5 cedi ene mitua 6 cedis fu we kofom emfaso de ben pa na manya Ghana fu we kofom empaboa ani etonu 200 cedis ene ye 300 ni ade dollar kofom faso de ben na de abrami timamuni faso de ben ya maamenom nano da mi hu se ye maame no ma wo vote abubo kojan adaya Ghana fo asabi ye mufa kase si yensua nyansa adwuma nie mete santasi apre bebu adumasa mefaka previous government na ye 5 cedi ene mitua 6 cedis fu we kofom emfaso de ben pa na manya Ghana fu we kofom empaboa ani etonu 200 cedis ene ya 300 ni ade dollar kofom faso de ben na de abrami timamuni faso de ben ya maamenom nano da mi hu se ye maamenom e wo vote abubo kojan adaya education minister Haruna Idrisu ji omoma 2000 BC John Mahama emphasis kankom ministry ho si emfam printing kranta ama mumma enye so nsohwe no na Haruna Idrisu akoton na nantwie oho na ono hu nanyinsen wo ba no waton na nantwie ana waton ni fie ye ne mada achie ni daso e de akoya printing ama o ma akotworo nyasa ena mo pese mo gu papa na adwuma a wo ye ni ma de adwuma na Mahama wo ye oba ye wo hye mu kase no aduane ma ye oye de adwuma ana John Mahama ka se wo de anantwie ni mponche be ye nkwan ama ye nua no ma ekọ secondary school mu nkobusa nkora no so oba ye nkora no no mayi aponche nkwan propaganda say ya propaganda obe konzongo no ono nko a ni pickups be nsia na sisi wo na wo de atwe anan eserema na nantwie ne mponche ne nwan na nkwada no mu bi wo ho enya ni omumfo mabrabonye ebinim adane cigarette smokers we smokers drunkards ni omu guguo ebinim twe atuo ni akogina kwan mu eno no omu pe o si ye de ye party nie on kanyansa sambia nkyere sa akura no aban ne mra no ono nko ane personal interest NDC fo dodo na atirimu po na omu adwene no a omu de tikrom ha ni asisa sejalabia ni ya confuse nkorai dabi aban ne ba no ono nko a timinim obi krom ha me district ya asisa ne manyina akogu abrochire enkwada ewo nzongo ho nyina anunum wi ne tramo asai because omo abatan no eni adwene ne mama na ewo krom ha aka na ya bie store no musisi ya no ne mama ya manyina agu abrochire nzongo ho nkwada nyina anunum cigarette wi ne yayi jotonom asai personal interest aban obeba be yen hyehyeye na be benefit o man nyina da bi omompe aha aban sa de oye kohwini wonya adwuma da bi aban obeba na nkwada ekotwuro BC omu betua 0 cedis Ghana fo mpe fasika ne ma no ono mfa ntu ne botomuni dine wa sorry uti se dwanini twe kamera si ne ho so da bia ye sopa ayi mutaka ye dey recruitment be na course a NDC mpanimfo with the vice ne president yo sisu enyawe a mutaka SYZ TV ni ya sorry Mugabe num ne ho ahwanom asori da bia da mutaka ye mudai otomode ya wantua Mugabe yenyi atitibini minister wokurom ha umeko journalism 3 years ni e ma wayi ministerial appointment unya wate unya
yama wo ka ba ku bi dem ama ofie ba ku bi aka wanu tum na tena ho na atete bini minister ni krom ha aha zumi lion de yeso ye de ama yi ti wunya na momo mu din na ade adwuma ana papa na adwuma opese wa ye ana opese ogu na nimu ase di adwuma na mahama ba ye wo ye yato akuafo kokoko bepem ne akuafo nya sika kura de to aduane adi we ni adwuma no di adwuma na John mahama ba ye wo ye montu aba ma abanya asabi na nhihye ye benya effect ni nsunsanso wo mo madache so mo ahiafo mo seda ena odi ko nya abokum o ye me kwaku ye bo a o ye me kwaku ye bo a me ba kro gina crèche sika kura me tua ne fees ya che obi ba okọ university me wo ye me onwo osere onto aba ya nto aba na yaka ya party won ta mo bere grassroots fo mo bere wan ko school o ti gato ne ye be fa awo enke ye nkoma wo pane ye ne kowo obi kunu wo ho na ye mfa adwuma be na okrom ha 24 hour economy no ba ye adwuma na wo wi ni ye be fa wo gato ya mo adwuma de bi wo krom ha bebere si go so kwan no so start free yi mankra so doko pia yi emem si so doko pia mem wie na ba gi sika o me ho usimu nsua nyansa se oman yo fiti ene 21st March 2026 echo minimum yenyan easy ene 21st March 2026 minimum yenyan easy meka no kwene tiamu NDC for wallahi sabusi musamu yadin NDC for sabusi ya POP wallahi ene 21st March 2026 ene meka nsema ebe tiamu because mo POP ye djuma mamu a mo de ko mu fie ene mo busuafo ene edi ya kwasi adwuma no mo ma bi ndi fiti ene ko mi exdo ye fa mi exdo Madina Zogo Jashi taxi driver ena ma NDC campaign ti ma to mi taxi mienu ene mi ti fie ene meka nsem bia mo nti ase da ene 21st March 2026 yisa mo kumi mi fi anlo mi fi anlo okumia your 3 boys 1 girl fiti eneko make set tiamu fiti eneko wallahi make set tiamu NDC for because ya ejuma no o mind papa anya hwe a born nya hwe the wages of sin is death the consequences of agumapalism crab as not climajalism na roja onare na hulagalago na ronya onare na da okpofofo re no do NDC pawu Addo trouser aba toro moto ala somebody eta afuwe na nya manyami ko nya opo nu mam yekoru ya kamo nya chogbaji ko ya mam ya criticize gala Madina fia wallahi fie ne ko mabomutuo pay o Madina say bye bye yeah 2028 no prophetic words from any pastor at all 2028, no prophetic words from any pastor at all. The person in catch Ghana for say 2024, na person John Dramani Mahamamba, enuti yantu aba ntia MP bia. Inti say ooh ya MP. Na pastor be bajina say na 2020 oba win obua. 2028, no prophetic words. We are going to vote according to what? How you are ruling your people. You better abase that eti unim na kodi pastor bi eti a master ubelusu sikana wabua to onu fa pie na gada fo ento abama o enya sa
Una be hu kana na so woni odi be hu kana na so una de endu ho da jomama ko jomama na enya epe o oko nam jomama anti ne ato bama mu MPs ni bi iti mi ka kire mu 2028 jakpata bada ti